Take it back, take it back, take it back. Si zmatran? Ja. In kako je šlo pa, v redu? Zelo. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And Jaws was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. All I wanna do is bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. Races are coming your way, so forget all your duties. Oh yeah. Rock bottom girls, they'll be riding today, so look out for those beauties. Oh yeah. On your marks, get set, go! Športnega društva Suhadole. Letos smo organizirali že 10. tekmovanje z gorskimi kolesi za odprte občinske naslove. Letos nam je vreme zelo naklonjeno in tudi malo več smo naredili za promocijo, tako da smo presenečeni nad tako veliko udeležbo. Tekmovalci so zgleda zelo zadovoljni s tem tekmovanjem, ki je pač v takem obdobju, da so glavna tekmovanja že končana. Zato to mrtvo sezono oziroma prehod med staro in novo sezono izkoristil za to vrstne tekmovanja. Vsako leto so bolj navdušeni, tako da se prav rad pridružijo. Mi pa tudi s tem nekako potrdilo za naše dobro delo in zaradi tega upamo, da si želimo še naprej delati, kako smo do zdaj. Upajmo, da ne bo preraslo naših okvirov, ker zmožni smo organizirati za nekih 100 tekmovalcev, ker bomo več potrebovali verjeten pomoč še koga. Tako da prej vsem se zahvaljujem za udeležbo in za dobre rezultate in upam, da se nam tudi v zimskem času pridružijo, ko letos želimo si, da bi k temu, da je danes lepo vreme in da je prijetno kolesati, želimo, da bi padal tudi sneg in da bomo lahko čim prej naredili tekaške proge. Upam, da se nam tudi pridružite na smučarskih tekmovanjih.
bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.